Hi everyone, it's Musekaseki here. Yeah, it's Musekaseki. Um, I greet each and everyone. Yeah, I'm so tired. I'm so tired in a way of which you'll never understand. I'm so tired. So, yeah, it's Musekaseki. I'm in the forest. Yeah, it's Musekaseki. I'm in the forest. Uh, in long time our grandfathers and our grandmothers were traveling roads having those sticks. These sticks ka Sepedi re bitsa gore ke lehlotlo. Yeah, re bitsa gore ke lehlotlo. Ba bangwe ba re ke lepara. Ba bangwe ba re ke lepara. Ka bantse ba sepela ka gore bagologolo ba rena o tsebe gore ne ba sepela dithaba, ba sepela according to the season. Ga bantse ba sepela according to the season, ba lebella gore kana mola nkare go na le dinama, mola go na le mebutla, go na le diphoofolo, go na le ditholo, go na le dikolobe tša nageng, go na le dinku tša nageng. They go there. I'm talking about history of long time ago, before the Boers, before white people come here in our land. They were traveling and enjoying in peace. But today, because of this technology, of which do us even gore re hloke le botho, re tetebale gore ke rena bo mang. Ke re wena le wena le wena le wena ba mfolowang, wena le wena le wena ba ntsebang. Ke re ngwaneso, tseba gore bophelo ba kgale bo kaone go na le ba lekgono. Jwa lekgono ngwaneso go bereka lephepha, go bereka pampiri. Jwale gono ngwaneso pampiri fetogile modimo. Jwale gono ba ngwaneso bophelo ke pampiri. Pampiri eo ke yona tšhalete, Batswana ba re ke madi, Basotho ba re ke madi ngwaneso. Ke yona pampiri le gone le o bonang batho ngwaneso ba bolayana seng sa bona, ba jana seng sa bona, bana ba motho. Bana ba motho ngwaneso ba bitsana gore ke matšhankane. Bana ba motho ngwaneso ba bitsana gore ke Mapedi. Bana ba motho ngwaneso ba bitsana gore different tribes, ba bitsana gore ke Mazulu, ba bitsana gore ke Maswati, ba bitsana gore ke Manguni, ka mokana ga bona ngwaneso. Le gone le ngwaneso ba bitsana ka mainaina, ba šupana ka menwana ka lebaka la tšhelete. Kgale ne ba phela ka ntle le tšhelete. Wa tla bašweu ngwaneso, wa tla batho ba bašweu. Batho ba bašweu le gone le ba rutile gore lephepha ke lona. Ba rutile gore lephepha ke lona, ba re dirile gore re believe gore lephepha ke lona. Batho ngwaneso le gone le ba na le pride, batho ngwaneso le gone le ba na le makoko. Batho ba ngwaneso le gone le ba tepotsa gore tšhelete ke yona pele. Ngwaneso batho ba kgale ba ntse ba phela ka ntle le tšhelete, ba na le mašimo ba lema, ba na le dikgomo. Ba na le mašimo ba lema ngwaneso, ba na le dikgomo, ba na le dinku, ba na le dipere. Ba na le tšohle tšeo re ka di balang tša tlhago tša naga tšeo di hlotšego ke modimo, ke yena Papa Ramasedi. Mara le gono le go fetogile. Motho ga tepona apere so, a tepona apere eng, ntwa go tura.
ke motho o mongwe wa maemo a mangwe a go šiša. Mara re ka gore dinako di a fetoga ngwanešo, a re fetogeng le tšona. E fela re se ka lahla bo Africa ba rena, re se ka lahla botho ba rena, re se ka lahla peu le modu wa rena mo re tšwang gona, mo re yang gona. Lankwana yei di a bua mo lefaseng. Yei o bona bana ba bang mo lefaseng mokhwe banna ba tletše le dinaga ba sepela le dikontiri tše ka moka. Ka mo mpeng ka mo maleng wa nešo go sena dijo, go sena selo. Ba nyaka gore bolaya, ba nyaka gore tšela nage ya rena, le gone jwale ba sa nyaka gore bolaya, le gone jwale ba sa nyaka gore tšela. Ba thoma ka AIDS, HIV ngwanešo ya re fetša batho ba bantsho. Ba re ba le ka Ebola, ba bona gore le yona Ebola e tlatla e ba fetše ba bolaya. Ba tla ka corona ya thoma ma-China le gona ka kua, ya ralala ngwanešo le lefase le ka moka. E le bona ba ihlotšeng gore e fetše rena ma-Afrika. Lebaka e leng na, lebaka e le go tšea yona nage ya ga borena eng. Lefase le la thulare ba nyako le tšea ngwanešo. Lefase le la tšegalaka ba nyako le tšea ngwanešo. Le lehono le ba sa ja ditšhelete tša lefase le. Memaene ngwanešo ya bereka ya šoma, ya bereka ya šoma memaene o tseba kere. Mara batho ba baso ba sa hlaka, ga bana le se le se leng sa bona. Ke re bontši ba batho ba baso ngwanešo ba sa hlaka. Gore reng na re le batho ba baso re ka moka nagana re ska re phele bophelo bo bokaone, re phele bophelo bo bose ka moka naga rena. O se ka kry-a o mongwe a le slave sa o mongwe re le batho ba baso ngwanešo. Ke re gone jwale go ka lebelela ngwanešo ka mokgwa o di buang ka gona, ka mokgwa o di tantang ka gona, di a bua. Di a bua. O ka no wa iphora o le polotiki, o ka no wa iphora o le moetapele wa eng, o ka no wa iphora o le kgoši o na le tšhelete, o ka no wa iphora o na le setšhaba o na le tšhelete, o ka no wa iphora o le eng kapa eng mo o leng gona. Fela tseba, o ka no wa iphora wa re maburu re ba fentše, o ka no wa iphora re batho ba bašweu ga ba re laole. Le lehono le ngwanešo ba sa re laola batho ba baso. Makgowa a sa re buša, makgwana ge ba sa e buša. Ore wena o fomile party, ore wena o fomile party wena, ore wena o presidente. Mara makgowa ba sa go botša gore dira so se ka dirang. Ore wena o buša nage le kgoši, o ka no ba kgoši ya Mazulu, o ka no ba kgoši ya Masotho, o ka no ba kgoši ya Matswana, o ka no ba kgoši ya Matsonga, o ka no ba kgoši ya Mapedi, o ka no ba kgoši mo o leng gona, mo o leng gona ngwanešo. O ka no ba kgoši o na le tšhelete. Fela ge setšhaba sa gago se sa tlhaka, se sa phela ka fase ga kgatelelo ya tshokolo, tseba gore ga wa dira selo, o sa buša ke makgowa, o sa buša ke makgowa. Agaman, o sa buša ke makgowa wena. Ba sa go buša, ba sa go laola. Ditoropo tše ka moka tšeo di bonang mo, Polokwane, Durban, Mpumalanga,
di-city tše ka moka o di bonang di le gona mo di agile ke maburu ka fase ga maina bona. ANC dirileng nekes ga ya aga selo ya no fihla ya nyorobeta le ore ke lefase la bomang leo ore lo tšeo di le mo di agile ke bomang ka gore le wena o di heditše gona moo ore wa buša gore ke ga gago moo. Awa ke re lebeleleng nnete thui re tlogolo hlo re dukologa solo mo go tee re dukologa solo re dukologa selo ka ntwa e seng gona mo Afrika ra bušiwa. O ka no ba wena o rutegile o leng tseba gore makgowa a sa a o tsebe le gore wena o ka no ba gore wena o engweng ka dipalopalo a ke nyako balalo tše dintšhi ka dipalopalo tša gona. Tseba gore se šalang gore ba laola metsi, se šalang gore ba laola ANC, se šalang gore ba laola Eskom. Ge ba re tima mola ba tima metsi ga gona le motho moso mo tee a tsebang gore a laetiwa kae a timiwa kae. O ka no re ka gafa o ka no re a ke tsebe se ke se bolelang fela ga o tsebe le wena gore metsi a tšwa kae. Go belega o kry-ile metsi a ntšwa le gona ge botata bešo nako e ka makgowa a fihla ka mo ga ba tsebe gore lo tšewe ba tosa metsi a tšwa kae. Ore wa buša o buša mang ore o kgoši o kgoša kae o sa tse gore metsi a tšeiwa kae a tosiwa kae. Ge ba timile metsi ga gona gore o ka romela makgomana a re sepelang le ba botšeng gore ba laete metsago, sepelang le ba botšeng gore ba time, sepelang le bonong gore go diregang moo. Ga ba nyaka ba ka no ba tšhela metsi a le damage ka moka ra hwa ka moka ka gore bele ba nyaka gore re hwe ba šale le South Africa le Africa. Ge le gore ke bolela maka commenta, ge le gore ke bolela maka commenta gore wena o rutegile nna ke re batho ba se ka rutega, nna ke re batho ba se ka bala dipuku, nna ke re batho ba se ka sekolong. Sekolo se bohlokwa mara ke re bona they have the lowest thing. Ga ba ka re ba re tima metsi ba re tima metsi ma-Africa la gešo la a go sokola sokodi ba le ba ka se kgoneng go patela gore ba tle ba borele metsi ba hwile. Ge ba ka re mašimo ka moka ga re sana dijo tše di produce-ang maburu re hwile. Ga ba ka spraya something mo mobung mo gore le go ka zwala go se ka mela selo re hwile. Ore wena wa buša o buša mang ore wena o king ga na le king tše ntšhi mo South Africa mo. Ba bangwe ba ipitsa gore ke bo king mamma ke bo king mamma. Ga se wena king papa, ga se wena king. King ya buša, king ya laola, king ya romela, king ya commanda. Ga ke nyako bolela tše ntšhi, ga ke nyako senya polelo aka, ke re wena mo o leng gona nagana ka se ke se bolelang. O re o rutegile a kere nagana ka se ke se bolelang o bone gore mahlala a bohlala tšwa kae. Bophelo ke metsi, bophelo ke dijo. Maphepha o a balang a mantšhi ao a ka se go fe bophelo, a ka se go fe dijo a kere. Jwale nna se ke se bolelang kere te nagane gabotse ke re phetloleng, ke re nyakeng ka gore batho ba gannyane le gannyane ra ba wina mara go na le tše ba tlo re swarang ka tšona. Ba tima metsi ba re dijo, ba tima metsi ba re dijo re fedile. Go sena selo ka mo mpeng ka mo ga o sa nagana selo papa, ga o sa nagana selo papa a kere go sena selo ka mo ba tlo no fihla ba re ropo go swana le boragolo kukwa re nna kua gale botala a kere ba re sepilisisi ba tšeša ka tša dikgomo ka moka ka sepile ka se ipone ba re wa se bona sekipa se
ba re sese ba tšee lebala le le kaka di-hectar ka di-hectar ngwanešo ba tšee lebala lela la go tloga kwa Pitori kwa a bona la go tloga kwa Pitori le ilo feletša kwa KZN ka Sekipa. Jwale ntho eo e sa tlo te repeat-a gape ba tlo tla ka metšhini ya go manufacture ka kwa mebaeneng ba re lefa ntwe gane ba tseba gore le gale a go sana selo ba re nna re nyaka se bona šetše ba bone gore go na leng ba re lefatše after 5 years go fedile go lekane ka mo fatshe ka mago sana selo mineral e fedile ga go sa tšwa selo o leba kae a wa ka botšiša o leba kae gama bona šibale ka kua ba agile ditlabatlaba tša di-flat ditlabatlaba tša dintlo ba phela monate ba phela monobonobo a kere jwale ke re wena subscriber like o share kere o sharele ba bang mahlale a kere o ba sharela kere